Mihem hin ihinkho manna a hi eima le eima kihil jing ding igot tahbeh teng le gancha le ganhing ho a kon jinga jong hi kijildoh thei tamtah aum in ahi. Tuni hin Thangkim a kona kihilna thei ding thil isei nom uvin ahi. Mi loi khat chun nagel uva ahile Thangkim a kona ipi kijil thei ding um ding ham? Alunggel khel loi loi ho khu Thangkim toh kitekah ji bou e nati mai thei ahi. Hiche chu thu chom ahi. Kihil thei aum e, phatechan ana ngai uvin. Ihin sei diu ahi. Thangkim khun ibola color khu jat chom chom a akhel lele jing ham ti hi study kabol laiyin kamudoh, kijildoh thei ding phabep khat kahin mudoh in, hiche chu tuna kahin sei nom e. Thangkim khun a color khu jat chom chom in, color chom chom in akhel thei in ahi. Ibola color khel ham ti hi study kabolna a chun khatna a hi asat adap toh kitoh a, athoh ji ahet theina dinga khu a color akhel ahi. Ahilou ahile athim le avah toh kitoh a um ji ahet theina dinga chu a color khu akhel ji ahi tiuvin ahi. Chubana alung ahana ama le ama hung kitilhang teng khu le a color khu akhel a, hansanna ahin nei ji ahi, hung kitilhang ji ahi tiuvin ahi. Hiche jeh a chu Thangkim a kona eihon jong ikijildoh thei um ahi. Mihem in ikalsonna a hi mun jat chom chom a ikalson kom um a, mipha mise ho lah a i um kom um a, miching mimol ho lah a i um kom um a, milungneng milungchom ho lah a i um kom um ahi. Hiche ho lah a chu ilungput hi khel angai hi ahi. Ilungput ikhel thei louva ahile mun jat chom chom a i um ding, umji kithem lou ding. Mihem jat chom chom toh i um khom teng le umji kithem lou ding ahi. Thangkim in asat adap, athoh ji ahetna dinga color khel banga chu eiho mihem in vang i color ikhel thei pouve. Hinlah ilungput u, ilunggel u ikhel thei uvin ahi. Hiche jeh a chu mun jat chom chom, asatna i um kom jong um thei, adapna i um kom jong um thei. Ahilou ahile mun nomtah a i um kom jong um mai thei, mun hahsatah a i um kom jong um mai thei. Mipha lah a i um kom jong um ding, mise lah a jong, miphalou lah a i um kom jong um ding. Hiche ho lah a chu aumji thep angai ahin, ilungput chu khel ji angai ahi. Ti hi amasapen a hin seidoh nom chu ahi. Chule abana chu hahsatna muna, gentheina muna, nopsahna muna i um kom jong um mai thei. Hiche muna jong chu umdan themtah a um ngai ahi. Chule anina a sei nom u chu, Thangkim in alung ahung han teng color khel a, ama le ama ahung kitilhang banga chu, mihem hi imeidoi ji ham, ilunglhah bai ji ham, ilungneo ji ahi, ihinkho a losam a kium thei ahi. Hiche jeh a chu eima le eima jong hi ilungchang a hi kitilhang ji ngai ahi. Thangkim jong color hin khel a ahung lunghan banga chu thil khat chu boldoh inge tile eima le eima jong chu kitilhang angai ahi. Ilungchang chu eima le eima jong kitilhang ngai ahi. Ajeh chu Pathen lekhabun jong Joshua jah a chu han in lang hang poupou in tia ana tilkhou hi ahi. Hiche jeh a chu tunia eihon jong lolhing inge kati iti ahile mun jat chom chom, mihem jat chom chom lah a iche teng le, i um teng le, lungput dan ikhel angaiyin, umdan themtah a i um angaiyin. Chule eima le eima jong kitilkhou a, eima le eima jong kitilhang ji ngai ahi ti hi tunia Thangkim in a color akhel lele na a kona ikijildoh thei u thusim ihin sei u hi ahi. Thangkim a kona kijildoh thei ti video houlimna ana ngai ho jouse na umna mun cheh uva Pakai Pathen in nabonchauvin phatthei naboh tauhen.